Бэс ыйын 20 күнэ 1941 сыл Ньурба бастакы нүөмэрдээх оскуолата. Ол сыл оскуоланы 22 уолаттар, кыргыттар бүтэрэн, аан бастакы выпуск буолан үөрэн-көтөн кынаттанан тахсыбыттара. Бу оҕолор истэригэр эрдэ оскуолаттан бэйээт быһыытынан биллибит Алеша Софронов баара. Кини табаарыһын Алексей Потаповы кытта хоһоон бөҕө суруйаллара. Алеша Софронов Сындыыскай диэн ааттанара, онтон Потапов Чопчулахов. Өссө биир Алексей баара Айкаров эмиэ хоһоон суруйар, кини Марскай диэн псевдонимнаах эбит. Бу уолаттар оскуоланы бүтэрэн, үөрэхтэрин салгыы үөрэнэ барар былааннаахтара. Ол эрээри, инники кэскиллэрин Бэс ыйын 22 күнүгэр саҕаламмыт Аҕа дойду сэриитэ туора соппута. Эдэркээн уолаттар Ийэ дойдуларын көмүскүү сэриигэ ыҥырыллыбыттара. Олор истэригэр бааллара Виталий Седалищев, Уар Яковлев, Прокопий Григорьев, Егор Савинов, Степан Максимов, Борис Максимов. Бастакы хомуурга 1941 сыллаахха Алексей Софронов доруобуйатынан барбатаҕа. Кини ол сыл бииргэ үөрэммит доҕотторун Семен Кушатовы, Афанасий Николаевы, Семен Семеновы кытта Өҥөлдьө оскуолатыгар учууталлыы тахсыбыттара. Онтон дьэ эһиилигэр 1942 сыллаахха армияҕа ыҥырыллан барбыта. Бииргэ үөрэммит улааппыт доҕоро Афанасий Николаев ахтыытыгар маннык суруйар: «Мин 1942 сыл бэс ыйыгар сэриигэ барбытым. Өлөксөй киирэн миигин атаарбыта. Пароход барара кэлбитигэр түннэри хайыһан туран, «Мин да сотору барыам, баҕар онно көрсүөхпүт, саалаахтан самныма» диэн алгыы хаалбыта. Кыра эрдэхпиттэн бииргэ үөскээбит доҕорум, табаарыһым Өлөксөй барахсан бэйэтин төрөөбүт сахатын тылынан бэргэнник туттара олус да сөбүлүүрэ. Кини суруйааччы буоларга тускуллаах этэ. Эбэбэр, мин сүрэҕим уонна да атын хоһооннорун аахпыт эрэ киһи ити этиигэ сөбүлэһиэх этэ. Кини кими барытын кытта тапсан табаарыстаһара, үлэлиирэ, оонньуура, күлэрэ. Кыратыгар килбик, сэмэй, сырдык, үтүө санаалаах оҕо улаатан истэҕин аайы үөрэххэ дьулуурдаах, сымыйаны, түөкэйи, куһаҕаны сөбүлээбэт дьиҥнээх комсомолец Өлөксөй барахсаны фашистар Белоруссияҕа Ковель куораты босхолуур түүҥҥү атаакаҕа бэйэтин взводунуун кимэн киирии кэмигэр сиэбиттэрэ. Кини лейтенант званиелаах этэ. Доҕорум Өлөксөй Софронов тыыннааҕа буоллар, суруйааччы быһыытынан улаханнык биллиэ этэ. Биһиги түмэлбитигэр Алексей Афанасьевич Софронов личнэй фондата харалла сытар. Онно кини сэрииттэн суруйбут суруга, кини туһунан бииргэ үөрэммит доҕотторун ахтыылара бааллар. Буойун поэт Алексей Софронов бэйэтэ эппитинии, дьон көҥүлүн туһугар кэнчээри кэскилин иннигэр олоҕун толук уурбута үйэлэргэ умнуллуо суоҕа.